O parani kokno ano khoroksa borok phone khai samani. Paro nini ani number o call khaila nwng 8787. Call khai. Hello. Khulumkha, phung kaham. Good morning. Are oro line te hati go. Nwng kaisa candidate no request khaikha, dada, Babu Kumar hai para o khutli no bubagrani soinik wngwi oro paltai rikha. Paltai rimani bisingo chwng tamo result mankha? Sudu Delhi thanglainai, seat baklainai, rang baklainai, sudu abo se. O para o hai ang khuk pai tongkha. Chini leader rok oro tongo Premlal Molsom. Premlal no norok sini ang dai. Chini thani chini sason phainani. Chwng chini muchungtwi rang bagwi mannani. Tabuk ang ekjon candidate. Ani thani jodi 1 lakh taka rang tongkhai, ang ani ichha moto nono bagwi mano. Tei khoroksani pocket o rang ri rohorkamo candidate no nwng thang chubai di. Ani ichha moto ang rimaya, a rang gwnang, ang bono onurodh khai mano je, "Bikash babu ba Dilip babu, apni ei ruajare ektu poisa den." Kintu ani ichha moto rimaya. Tripura o tabuk je chini obostha chwng Tipra rokni, chwng 19 hodani Debbarma, Jamatia, Reang, Tripura, chini je problem, abo wngkha chini no rang wansa rokni thani klai tongo. Kokhono Manik Sarkar thani, kokhono Biplab Deb ni thani, ahai ble chwng chini ichha moto mungsa khaimaya hai. Boni bagwi chwng Maharaj bai chwng planning khlai pal miliwi. Chwng hwnkha chini Greater ekta Tipraland nangnai. A Greater Tipraland o chini Maharaja Mukhyamantri wngnai, police montri tongnai, lama snamnai montri tongnai, tabuk bahai kwrwi ble chini hai. Abono sannani bagwi se Tipra Motha taklai ADC o thansani mari andros twi o andros o vote ridi hinwi chwng ma kok. Andros o vote rima mane rajano mukhyamantri CM swnamno. Rajano CM swnamna hwnkhe oro je bwchanai prarthi andros o mario chwng vote marinai. Nwng to swkang hoku twisa o thangkha hinwi sa. Ang adino sakna ble je bubagrani 23 jon prarthi. Ang Animesh Debbarma, ang bo bubagrani khoroksa candidate. Chini marikha androso. Pasta INPT ni prarthi tong, borok chini alliance partner. Chini alliance partner borok wngkha Korat. Ang adino Korat somporke sakha ble buima mwnwi laikha. Ha? Hwnkhe Korat bai androsono chini alliance ni mari. Teile chibuk symbol, thalik symbol, tamo diamond, suna, rupa, abole chini ya hai. Kebo ani photo pano bebohar khaikha tabuk. Animesh bo chwng bai tongo hwnwi amora Bangali oro phaikhe norok bisas chanai de babu. Abo je kuno borok ahai khe khlai mano. Rajano androso vote rwkhaise rajano chubao. Rajano photo bebohar khaiwi rangchakni chain malao vote ridi male rajano kebengnani se bo. 200-300 vote nosto khainani ekta plan abo. Ab sorojontro choli tongo hai se. Norok je kosto khlai tongo, nong kostoni kok ki jara tini kebengnai rok borok uansugwi da naikha bai. Norok oro, are, jebabe nong oro, no, bahai khe twi nwnglai ang kha, abo se uanagra bai. Nong nwngjaknai twi ni obostha, bebostha tamo oro. Ang mwtwi hacham hatai nukha, kintu ang agi Bombay o chakri khlai tongphuru Mahabaleshwar somudro theke prai 12,500 kilometer kuchuk saka o aswk chugo abo. Aro nwngjakna twini bebostha ang nukmani, tolani simi pipe bai motor bibinno stage o ri borok saka o matlang bai khe. Oro bo to sadharon motor bai kintu oro twi kasarnani onek muskil. Omono khaina hwnkhe puila ek jaga twi ma ruknai, aroni tewaisa twi oro phaina nangnai. Amo sadharon kacha matha bai oro wnglak. Ang agi MLA tongphuru mo Dholai-o no ang kwbangma yango Thalchora Gobindobari bwkhago Riyang bostirok pakokha chwng MLA ni team. Aphuru nukha hacham saka je tube well kaijak hai. Ang mokolo klaikha ang MLA aphuru. Y Kumar oro aphuru DM. Ang swngkha, "Mister DM, what is happening? O hacham saka o tube kol kaiwi abo twi de phaino ba?" Aroni chairman no ang swngkha, CPM chairman, "Tamo chairman omo obostha?" Bo sao, "Sir, scheme phaikha ba, ma kaikha ta, je bill abo paithakha twi bo phailiya," hinwi sao. Hari, hapung saka o abo, hathai saka o kai bai khe twi phainai. Y Kumar no chwng ma sakha, "You devise some formula oro khlai di, je multiple motor rwui o borok no nwngjakna twi ni babostha ma khainai." Kichu kichu khetre chwng chap rwma bai birodhi rok saphano borok khlai khai. Tabuk no oro bahino je vote jidinai bini ekta daitto tongo. Norok agi Ogur Debbarma no vote rwkha, pha phaikha Ogur Debbarma o kamio. Ogur Debbarma mo Kulai Champahar kendro bwchaui bo 10 bochor CM wngkha, pha phaikha o kami phaiya kho. Ang le norok ano vote riyani ageno tini phaigra kahai. Kubui kok lamo. Vote ri jidi rikhai to teibo ma phainai hai se. Nok oro mela khainai, aphuru bo ano sanai bile, "Sir, phita na phaidi." Ba jandi munda thwng paidi. Mungsa le sanai bile norok. Ha? Ba oro kirton khaiman kisa udbodon khai klang khai. Ma phainai. Boni bagwi se norok ano vote rinai hai se. Nokni tongthokma jora no mannani. Norok oro kali kailai panda wngkhai sanai bile chini montri no chwngbo ringwi kali panda kaikhe kisa khom khom wngjak bile borok rok. Ha? Aphuru mannani. Norok borok no vote rwkha phaise nukjak phailiya. Bumung simi se khwna hwn sao, chehara nukya. Hwnkhe ba abo agin jugni radio hai ching si bile. Khorang simi se khwna laio. Akashbani Agartala khobor porchi hinwi kok khai bile. Hwnkhe ba radio tin saklai rima sakoma ano vote rwbai di hinwi phaina nangla khamu. Hai khe borok thokogo chwng. Chwng ta thokokjak di. Bubagrani thansani mari androso. Chwng abono no ma sininai. Bubagra definitely chini bagwi kaisa kaham boyar sibrinai, kaham chini bobishyot twi phainai, chini thinango oro kwbangma cherai rok, o cherai bwsa bwsa rok, borokno khe chwng hugo mang de rohor bai sinai, 17-18 bochoro buma wngo, ha? 35 bochoro khe bwrwi chwk wng thango. Are 35 bochoro ba bui kasa kaijakya bwrwi rok tabuk. 40 rogo se kaijago. 41 bochor se buma wngo, abo kubui kok hai se. Norokno ma sao. Chwng le oro bolongo tongwi 16 bochoro kaijago, 23 bochoro khai tinjon bwsani buma wngo, 30 o khe le bwrwi chwk se wngwi thang hai. Chwng adunik jug bai kuno chini connection se kwrwi kha. Jatino mwthangna hwnkhe jug bai bo chwng ma cholinai. Jug bai cholina khai sorkarni subida bai norokno connect ma khlainai. Norokno connect khlaimano nokni vote rijak nirbachito protinidhi hai. Abo norok o vote no bui oro phainai, da rok phainai, CPM phainai, Congress phainai, songothon kwrwiba phainai. Phai borok sanai rang rok rewano vote ri. Rang chadi, rang chana apotti ya. Rang ba ani bo nango, nin bo nango, Premlal ni tep nango. Tini phungo ano phai sao, "Sir, chairman bo pai thangkha, ani ba osubida se ble." Sir, 350 se rewano hinwi sakha. 350 se rewano hinwi sakha. 350 bai le wnglak na hinwi sakha. Wngya ta. Ang sa te 100 swk bari ri na, hwnkhe le tobo 450 khe wngya na hinwi sakha. Hwnkhe ba rang ba Komla Sorani chairman ni bo rang nang le, ani bo nango. Kintu rang chadi, buddhi khatok rang chadi, ang hoku tisa bo sakha ble. Ha? IPFT BJP ni rang chadi, Bubagrani andro somario vote ridi. Rang chana le tamo apotti tongma. Rwkhai ani haimwtwi bag khulogwi ridi. Dada, pocket chikon ani oro kisa kwbang khai twlang di. Omo ekta sujuk. Rang chanani birodhi rokni, thokoknai rokni thani rang chanamo birat ekta sujuk khai. Chwng jodi o rang baknai rokno sikha rima khai ta chini jati kintu kasanai. Agi ba Toslong pha Montri. Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! 10 nong Kulai Champar ni candidate no anarar chino vote riwi kwplai ma khainai. Ma khainai, ma khainai. 10 nong Kulai Champar ni candidate Mwchang Animesh Debbarma no anarar chino vote riwi kwplai ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Jotono hambai. Tini chwng phaidi, phaidi. Rana Debbarma, please come. Kulai Champahawar ni 48 nombor polling booth o tongo. Mo jaga belai naithotok. O kamini bumung kha Kumardhon Para. Oro chini 19 hodani Tripura sinai takhuk tei bukhuk songni kami. Ang eto hamjakkha je Kulai Champahawar kendro o ang 19 hodani borokno no mannan muchungnani Tripura rok tangwi kwrwi. Abo rutukmani miya thik wngkha je oro Chandramoni Ruaja kami bai oro Kumardon Parao chini Laitong, Naitong borok Tripura, Tripurani bisingono borokno manwi ang aswk tongthokkha. Oro khoroksa chini khub boyos gwnang borok bo him maya. Bo dabi khlaikha, ontoto vote ni dino bo nogo achugwi tongnan muchungya, bono auto eba gari bai bambwi vote kendro jora tlangnani borok dabi tisakha. Jodio borok nwngjaknai twi bongni kwrwi, tukunani bagwi twini babostha kwrwi, sorok hamya oro huk khlai borok chao, hai phano ano mungsa borok dabi tisaya. Rajano hamjagwi nisorto vote rinani borok ready tongo, kintu kaisano dabi, jara yak yakung maya borok rok, borokno jano auto bai phano, gari bai phano, ba jangini, ba khebwi, ba palki type ni kuno bebosta khlaiwi borokno vote rinani ang bwswk khao nangjago tini. Tobe mo takhuk rokno ang sao, norokni bagwi ADC o joto khomota tongmani chwng jidi khai, chwng sorkar khlai khai, a phan bai jeswk nai mano, obossoi nong bagwi bokhorok thepanai samung tangnani ang chaitoknai. Hambai. O area o 48 buku o area o number o bwswk voter tong? Oro bwswk voter tong, chwng oro 202 ta vote tongo hinwi borok sao. Ja vote tongo, 100% wngya phano ontoto 90% vote chini pokhe klainai, abo no borokni kok hai. Khub chikonsa kami omo, o Switzerland hai wngwi tongo, kintu borok rokni obostha Bihar ni Jhuparpatti ni slai phano omo hamya hai. Morok borokni jibonno, borokni thinangno chwng kaham khe sosanani daitto, chwng leader rokni chwng samung ma tangnai borok bagwi. Hambai.